slime seperti ini, cuman dengan kayak dua bahan gitu. Kayak aku mau buat slime kayak gini. Ini warna pink warnanya, aku mau buat kayak gini. Oke, bahan pertama ya, taruhannya ya guys. Sini aja. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah eye clay. Aku tempat eye clay-nya hilang, jadi maaf ya. Maksudnya aku keluarin gitu. Dan aku ada warna pink eye clay, air hangat, dan pewarna. Oke, pertama-tama kalian masukin eye clay-nya. Aku mau masukin dikit aja, secukupnya, tapi setelah kalian segini aku masukinnya kayak cuman sesendok gitu. Dan kalian masukin airnya, kayak masukin setengah sendok aja. Terus kalian aduk deh sampai jadi, aduk sampai jadi. Kayak gini, ini masih kayak itu ya. Aduk aja terus sampai dia cair, sampai dia cair deh pokoknya. Aduk terus sampai dia jadi. Dan aku kasih sedikit lagi kayak gitu. Aduh. Sampai dia encer deh pokoknya. Kayak tambahin, aduknya susah banget. Siapa? Kenapa? Anaknya si Muan yang cowok, siapa namanya? Iya, kenapa? Nyalain motor, Mani Muan ada di depan. Ya Allah. Kecil dulu. Oh, terus? Muan dihajar. Muan. Ya, sama bolang banget. Muan mah galak. Serem dah. Terus emaknya tuh kesakitan. Dia kan sayang banget sama emaknya ya. Anaknya kejar, mau dibanting. Dan ini aku tambahin lagi. Pokoknya kalian kalau belum encer gitu, kalian tambahin. Bego, anak kecil bego. Kesian bang, sampai 2 tahun digaplok bang. Ya Allah. Kemarin teriak-teriak, rame banget. Aduh. Ya wae. Namanya anak kecil mau dibully juga sama. Ini udah encer. Ya, ini udah bukan encer sih, udah kental gitu. Oke, dan kita kasihin. Belum encer, jadi aku pokoknya kalian tambah warna, aku habis warnanya. Dan kalian aduk, pokoknya aku aduk dulu ya guys sampai jadi. Oke guys, ini udah kayak pengen menggumpal, udah kayak pengen keras gitu. Gara-gara pakai pewarna, jadi dia kayak jadi gitu. Kalian kalau eye clay pakai air, pakai pewarna makanan. Setelah kalian pakai pewarna slime, warna makanan, pewarna slime. Aku itu ada kan video yang aku bikin slime pakai pewarna slime itu yang warna biru. Aduk terus sampai dia jadi. Aku nggak tahu kurang warna apa enggak. Tapi kata aku sih nggak kurang warna. Soalnya dia udah kayak kecabut gitu. Kayak gini. Ini terus. Ini kayaknya aku kekerasan. Pakai kekurangan, aku nggak tahu. Tapi ini udah jadi. Wow.
Wow, kan pakai pewarna aja. Tapi kalau kalian masih lengket terus pewarna kalian habis kayak aku gitu, sekalian kurang pewarna, kalian bisa pakai baby oil ya. Jadi guys, ini masih ini kekerasan guys, maaf ya, ini kekerasan banget. Tapi ini stretchy. Tunggu ya guys sebentar. Dan ini yang tadi aku baru bikin, yang aku bikinnya gede itu jumbo. Ini yang aku baru bikin jumbo, yang ini. Terus ini yang tadi baru aku bikin, ini. Tunggu deh, taruh piring aja deh. Ya, yang jumbo. Dan ini yang baru aku bikin. Dan ini udah jadi. Selamat mencoba. Dadah. Jangan lupa kalian like, comment, dan subscribe. Dadah. Jangan lupa klik ya tombol, dan juga jangan lupa juga nonton video bunga. Dadah. Dadah.